Benim uyku apnem vardı. Hatta hastaneye yattım. Bir gece kontrol altında kaldım. Yani işte kilo vereceksin, yok yürüyüş yapacaksın dediler. Hiçbir şeyini bulamadım, çaresini bulamadım. En sonunda Tuğrul Hocam bana bir protez yaptı. Uyku apnesi için bir protez yaptı. Ondan beri çok rahat, bebekler gibi uyuyorum. Size de tavsiye ederim, çok güzel.